orn mienh muoz-doic oc. Ih zanc norm video naaiv yie se zorqv kouv daaih gapv zunv an jienv naaiv benx 22 norm video wuov norm aqv oc. Ih zanc norm video naaiv maaih buo diuh gouv orqc. Daauh diuh gouv nor ninh nyei mbuox heuc Fu'jueiv daaih lorz zaeqv. I diuh wuov diuh ninh nyei mbuox heuc Domh Jaangv caux Jiex Nyeic Dorh Dorn. Buo diuh wuov diuh heuc Gaeqv Zaangh Dorn. Mienh muoz-doic mbuo yiem naaiv mingh, mingh muangx gouv duqv aqv. Mv diuh gouv heuc Fu'jueiv daaih lorz zaeqv. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih dauh ong nor, ninh se gox aqv, duqv 60 lengh hnyangx aqv. Ninh dorng jaa daaih duqv ziex ziepc hnyangx, ninh yaac maiv maaih yietc dauh fu'jueiv. Maaih hnoi nor, ziouc maaih dauh houh siangx ong nor daaih taux ninh mbuo nyei laangz daaih. Naaiv dauh ong gox ninh ziouc hiuv duqv gorngv weic haaix diuc ninh dorng jaa daaih mbienx naaic gox yaac maiv maaih yietc dauh fu'jueiv. Ninh ziouc mingh naaic naaiv dauh houh siangx ong aqv. Naaiv dauh houh siangx ong ziouc gorngv mbuox ninh gorngv, mienh yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev naaiv hnangv gorngv maiv maaih yietc dauh fu'jueiv nor, yaac funx daaih baeng baeng nyei yiem, yaac maiv zuqc siouc kouv, yaac maiv duqv njien-youh ndongc haaix. Weic zuqc fu'jueiv naaic ninh se zeiz zaeqv. Maaih deix ninh yaac daaih jaauv zaeqv, maaih deix ninh yaac daaih lorz zaeqv. Hnangv gorngv mbuo maiv maaih yunh buonc caux doic nor, mbuo yaac maiv haih duqv torqv saeng daaih benx die, benx maa, benx fu'jueiv caux doic yiem naaiv lungh ndiev. Naaiv dauh houh siangx ong ninh ziouc hnangv naaic nor gorngv mbuox. Liuz ninh ziouc aengx gorngv diuh gouv nor mbuox naaiv dauh mienh gorngv, ih zanc naaiv diuh gouv naaiv se zeiz gouv fu'jueiv daaih lorz zaeqv nyei gouv. Ninh hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziouc zueiz jienv wuov gorngv gouv bun naaiv dauh ong muangx aqv. Ninh ziouc gorngv, zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm laangz dorn yiem wuov lomc ndiev. Mienh yiem go nyei mienh haaix dauh oix mingh zoux saeng-eix maaiz maaic lo haaix, yaac oix zuqc jiex naaic norm laangz. Naaiv norm laangz naaic maaih dauh mienh nor, ninh nyei mbuox heuc Tien Waanc Mingh. Tien Waanc Mingh naaic ninh benx yietc dauh mienh hnyouv waaic mienh, kungx deix mingh zoux zaqc luv mienh daix mienh lo haaix hnangv. Mienh haaix dauh yaac hiuv duqv nyei, mv baac ninh mbuo yaac maiv noic duqv naaic dauh Tien Waanc Mingh. Tien Waanc Mingh naaic ninh hnoi-hnoi mingh wuov lomc gaeqv zaangh. Ninh mingh wuov lomc gaeqv zaangh naaic yaac maiv zeiz gaeqv daaih dorh mingh maaic, maaiz hmei nzauv lo haaix dorh daaih nyanc. Ninh mingh wuov lomc gaeqv zaangh naaic ninh se mingh yiem jienv wuov lomc cienh mangc. Hnangv gorngv maaih mienh zoux saeng-eix lo haaix yangh jiex jauv daaih nor, ninh yaac mingh zoux zaqc, mingh nimc, mingh luv ninh mbuo nyei ga'naaiv lo haaix. Ninh hnangv naaic nor zoux. Maaih hnoi nor, maaih dauh mienh ninh zoux saeng-eix mienh. Ninh tor jienv ninh nyei huox jiex naaic douc jauv. Ninh nyei huox naaic maaih ziex nyungc ga'naaiv, maaih ndie ndaatv daaih ziex baeqv zipv, maaih fei suix ziex baeqv lungz, aengx maaih longc nyei ga'naaiv, maaih nzormc yienv zaanv ziex nyungc nyei tor jienv daaih. Tien Waanc Mingh ninh ziouc zorqv naaic dauh zoux saeng-eix mienh nyei ga'naaiv luv nzengc daaih. Liuz ninh aengx zorqv naaic dauh zoux saeng-eix mienh daix daic mingh. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc duqv naaic dauh zoux saeng-eix mienh nyei huox ziex nyungc daaih benx ninh ganh nyei aqv. Tien Waanc Mingh naaic ninh longc duqv auv daaih. Ninh nyei auv aqv, maaih gu'nguaaz yiem jienv wuov ga'sie. Ninh nyei auv ziouc maiv doic waaic gong-daqv daaih. Ninh nyei auv gorngv mbuox ninh nyei nqox gorngv, Mbuo oix lamh deix maaih fu'jueiv haic aqv. Meih oix zuqc zoux longx fiou fim gong-daqv nyei sic hnangv. Ninh nyei nqox dau gorngv, Maiv zuqc gamh nziex lorqc. Fiou haaix nyungc gong-daqv laeh? Mbuo maaih zinh nyaanh ndongc naaiv nyei camv. Ninh nyei nqox hnangv naaic nor dau. Ninh nyei nqox m'daaih hnangv loz nor zoux. M'dauh zoux saeng-eix mienh ninh daic mingh, njiec taux ga'ndiev deic nyuoqc, ninh ziouc nyiemv jienv mingh mbuox yiem lorqc hungh gorngv, ninh zuqc m'dauh Tien Waanc Mingh luv nzengc ninh nyei huox, liuz aengx zorqv ninh mborqv daic mingh nor. Ninh hnangv naaic nor mbuox yiem lorqc hungh. Yiem lorqc hungh ziouc koi ninh nyei mienh maengc sou daaih dimv mangc. Liuz ninh ziouc mbuox naaic dauh zoux saeng-eix mienh gorngv heuc maiv dungx nyiemv. Ninh aengx bun naaic dauh zoux saeng-eix mienh mingh torqv saeng yietc baan. Mv zuqc aqv, ninh bun naaic dauh zoux saeng-eix mienh mingh torqv saeng benx naaic dauh Tien Waanc Mingh nyei fu'jueiv. Ninh hnangv naaic nor gorngv. Wuov zuqc aqv, naaic dauh zoux saeng-eix mienh yaac aengx duqv mingh torqv saeng yietc baan aqv. M'muonz naaic, Tien Waanc Mingh ninh ziouc zueiz jienv ninh nyei ga'nyiec gaengh ka'ndau nziaauc. Dangh nor ninh ziouc buatc maaih norm dongh linh nor japc dangh jiex ninh nyei biauv-ndaangc. Wuov zuqc naaic ninh ziouc baeng nzuqc daaih zimh lorz mangc aqv. Lorz haaix ndau yaac maiv buatc yietc dauh mienh. Yaac aengx doix jienv naaic muonz naaic, ninh nyei auv aengx yungz duqv dauh dorn daaih nzueic gau dutc dutv wuov. Tien Waanc Mingh ninh gengh se a'hneiv gau. Ninh cuotv mbuox bun ninh nyei dorn heuc Tien Suang Sic. Ninh yaac maiv hiuv duqv gorngv ninh nyei dorn naaic se zeiz wuov dauh mienh zoux saeng-eix mienh dongh ninh mborqv daic wuov. Yiem lorqc hungh aengx bun ninh torqv saeng yietc baan daaih, bun ninh lorz ninh nyei zaeqv. Naaiv dauh fu'jueiv naaic, ninh gengh se hnoi-hnoi muonz-muonz kungx deix nyiemv hnangv, haaix dauh nduov yaac maiv guai. Ninh nyanc hnaangx nor, ninh nyanc deix guangc deix. Ninh nyanc baac hnaangx ninh zorqv nzormc yienv daaih zoi guangc bun ninh huv nzengc mingh. Ninh hnangv naaic zoux liuz nor, ninh gengh se a'hneiv haic aqv, haetc haetc nyei jatv. Tien Waanc Mingh ninh yaac maiv hemx ninh nyei dorn. Ninh hnamv gorngv ninh nyei biauv se maaih nzormc yienv camv gau. Mv baac ninh nyei dorn naaic yaac maiv dingh, hnoi-hnoi kungx deix mborqv nzormc yienv hnangv. Mborqv gau ninh nyei biauv nyei nzormc yienv yaac mborqv nzengc mi'aqv. Ninh aengx mingh maaiz siang daaih, ninh nyei dorn yaac daaih hnangv naaic nor mborqv guangc. Nzormc yienv zorqv mborqv huv nzengc liuz, ninh aengx mingh lorz ndie-buic ndie-gaeng dongh ndatv daaih nzueic gau daic wuov. Ninh aengx mingh zorqv daaih betv aqv. Betv huv betv muonc nzengc ziex nzipv nyei. Tien Suang Sic ninh duqv 5 hnyangx. Maaih hnoi nor, ninh nyei die ziouc dorh jienv ninh mingh nziaauc wuov hei. Ninh nyei die ziouc naaic gaax ninh nyei dorn gorngv ninh nyei dorn oix nyanc haaix nyungc. Ninh nyei dorn gorngv, Hei yaac maiv maaih haaix nyungc ninh oix nyanc. Ninh oix nyanc naaic, ninh oix nyanc njuov, gu'nyuoz njuov longc suix buov daaih dapv jienv. Wuov nzunc aqv, ninh nyei die yaac oix zuqc hnangv ninh nyei dorn gorngv nor zoux bun ninh nyei dorn nyanc. Ninh nyei die oix zuqc mingh zorqv suix zorqv fei lo haaix buov daaih, zoux njuov daaih dapv jienv njuov gu'nyuoz wuov bun ninh nyei dorn nyanc. Maiv nangc lauh hnangv, ninh mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc aqv. Ninh mbuo nyei nzormc yienv ninh nyei dorn yaac zorqv mborqv guangc nzengc. Ninh mbuo nyei ndie-buic ndie-gaeng ndatv daaih ndongc haaix nyei nzueic, ninh nyei dorn yaac zorqv betv huv nzengc. Ninh mbuo nyei fei suix ndongc haaix nyei jaaix yaac oix zuqc zorqv daaih buov bun ninh nyei dorn nyanc nzengc. Ninh mbuo nyei lingh, ninh mbuo nyei saeng-kuv haaix nyungc yaac maiv maaih yietc nyungc aqv. Tien Suang Sic naaic ninh gengh se kungx deix nyienz doz hnangv. Maaih hnoi nor, ninh nyei die maa mbuo bueix njormh nzengc mingh, ninh ziouc jiez sin daaih nyienz douz. Ninh zorqv douz daaih diemv dang don jienv wuov biauv buangv nzengc mingh. Nziaaux buonc daaih, ziang naaic buonc douz-mbietc mingh jaamh zuqc wuov njongc, zoux gau douz ziang naaic zieqc biauv. Tien Suang Sic ninh ziouc zueiz jienv wuov ndiangx-gorn biauv ga'hlen wuov, zueiz jienv wuov mangc douz zieqc biauv. Naaiv norm ziangh hoc naaic ninh nyei die maa mbuo corc se bueix jienv gu'nyuoz biauv, ziang naaic zuqc douz zieqc daic nzengc mi'aqv. Tien Waanc Mingh ninh daic mingh, ndortv njiec taux ga'ndiev deic nyuoqc, ninh ziouc mingh gox yiem lorqc hungh gorngv, ninh nyei dorn maiv hiaaz lauh. Ninh nyei dorn kungx deix zaaux ninh nyei jaa-dingh zoux bun ninh daic. Ninh hnangv naaic nor gorngv. Yiem lorqc hungh ziouc kaatx kaatv nyei dau gorngv, Meih jangx duqv nyei fai? Wuov dauh zoux saeng-eix mienh dongh meih daix daic wuov, meih jangx duqv nyei fai? Ih zanc naaiv meih nyei dorn naaic se zeiz dongh naaic dauh zoux saeng-eix mienh nor maah! Ninh torqv saeng mingh lorz ninh nyei zaeqv, lorz ninh nyei ga'naaiv dongh meih luv mingh wuov, meih jangx duqv nyei fai? Yiem lorqc hungh ninh ziouc aengx gorngv, Meih naaic zuiz hniev haic. Meih daix mienh daic, meih oix zuqc siouc zuiz. Tien Waanc Mingh gengh se maiv doic gorx, sin zinc nyanc nyanc nyei, ninh yaac oix zuqc mingh siouc zuiz aqv. Naaiv diuh gouv naaiv ninh mbuo gorngv njaaux mbuox mbuo gorngv, haaix dauh zoux longx yaac za'gengh duqv longx, haaix dauh zoux waaic yaac oix zuqc siouc zuiz, biaux maiv haih ndutv. Nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev naaiv, ninh yaac maaih gorn maaih baengx nyei daaih. Naaic dauh hoh siangx ong zueiz jienv wuov gorngv yietc diuh gouv dorng mbuox naaic dauh ong muangx liuz, wuov nzunc aqv, naaic dauh ong ninh ziouc bieqc hnyouv aqv. Yiem naaic daaih ninh nyei hnyouv yaac njien-youh maiv zuqc nzauh huaang. Gorngv ninh nyei yietc seix mienh weic haaix diuc yaac maiv maaih yietc dauh fu'jueiv. Ninh se maiv zuqc nzauh huaang hnangv loz wuov aqv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc Domh Jaangv caux Jai-Nyeic Dorh Dorn. Zinh ndaangc loz-hnoi ninh mbuo gorngv domh jaangv caux jai-nyeiz naaic ninh mbuo se i dauh benx a'nziaauc doic, nziaauc duqv maaih doic haic. Ninh mbuo i dauh naaic maaih haaix nyungc meih yaac tengx yie, yie yaac tengx meih. Maaih hnoi nor, jai-nyeiz ninh ziouc yangh jienv mingh lorz domh jaangv. Ninh ziouc mbuox domh jaangv gorngv, Aa gorx aah, gorx, ih hnoi yie daaih tengx gorx lorz gorx nyei teix biei nzuqc. Yie lorz mingh tengx yie nyei gu'nguaaz teix dangh biei. Yie nyei gu'nguaaz nyei biei ndaauv haic aqv. Domh jaangv ninh muangx haiz ninh ziouc hnamv dangh nor. Ninh hnamv gorngv ninh nyei teix biei nzuqc naaic, ninh za'gengh hnamv haic. Ninh zungv maiv gaengh duqv bun jiex haaix dauh longc. Ninh hnangv naaic nor hnamv dangh nor, ninh ziouc dau gorngv, Muoz aah, muoz, yie nyei teix biei nzuqc naaic yie za'gengh hnamv haic aeqv. Yie zungv maiv gaengh duqv bun jiex haaix dauh longc aeqv. Mv baac hnangv gorngv muoc lorz mingh longc nor, muoc oix zuqc tengx yie gox mangc longx nyei oc. Maiv dungx giuv zuqc yie nyei waaic oc. Longc ziangx mingh nor, gaanv deix fungx nzuonx bun yie oc. Domh jaangv hnangv naaic nor gorngv. Naaiv norm jai-nyeiz ninh ziouc gaanv gaanv nyei laengz nzuih aqv. Ninh laengz gorngv ninh laengz longc longx nyei. Longc ziangx nor, ninh ziouc gaanv deix fungx nzuonx aqv nor. Ninh hnangv naaic nor dau. Domh jaangv ninh ziouc zorqv ninh nyei teix biei nzuqc daaih bun naaiv norm jai-nyeiz aqv. Bun jienv jai-nyeiz liuz, jai-nyeiz ninh ziouc dorh jienv nzuonx biauv. Nzuonx taux biauv ninh ziouc zorqv daaih tengx ninh nyei jai-dorn zoqc norm zoqc norm nyei teix. Teix gau teix ziangx mingh, ninh ziouc aengx heuc biauv-hlen mienh tengx ninh gan teix. Biauv-hlen mienh aengx tengx ninh teix ziangx liuz, ninh mbuo teix gau yaac ziangh hnoi nyei cingx daaih teix ziangx mingh. Wuov nzunc aqv, da'nyeic hnoi jai-nyeiz ninh ziouc hnamv oix dorh naaiv norm teix biei nzuqc nzuonx bun domh jaangv aqv. Jai-nyeiz ninh nanv jienv naaic zung teix biei nzuqc oix dorh mingh fungx nzuonx aqv. Jai-dorn buatc, jai-dorn ziouc oix mingh ceuv lorz longc nyienz a'nziaauc aqv. Ninh mbuo gorngv mbuox ninh nyei maa gorngv ninh mbuo tov longc dangh hnangv. Ninh mbuo longc dangh liuz, ninh mbuo aengx dorh daaih bun ninh nyei maa nor. Ninh nyei maa yaac maiv haih fungc zoux. Ninh nyei maa ziang naaic bun ninh nyei jai-dorn longc a'nziaauc aqv. Ninh gorngv mbuox ninh nyei jai-dorn gorngv heuc ninh nyei jai-dorn oix zuqc longc longx, maiv dungx giuv ndortv. Naaiv zung nzuqc naaic ninh maiv maaih baengc. Hnangv gorngv giuv ndortv nor, lorz maiv buatc aqv nor. Ninh hnangv naaic mbuox ninh nyei jai-dorn. Jai-dorn ninh mbuo duqv m'zung teix biei nzuqc daaih, ninh mbuo ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh mbuo ziouc dorh jienv cuotv ga'nyiec biauv mingh nyienz. Ninh mbuo nyienz lauh dangh nyei, ninh mbuo ziouc nyienz youz aqv. Ninh mbuo ziouc zorqv mingh biopv jienv wuov la'bieiv-saaiv. Ninh mbuo biopv jienv naaic, ninh mbuo hnamv gorngv ninh mbuo biopv jienv naaic nor, maiv haih dingx laaih aqv. maiv haih maaih haaix dauh daaih nimc aqv nor, ninh mbuo hnangv naaic nor hnamv. Ninh mbuo zorqv naaic zung nzuqc biopv jienv liuz, ninh mbuo ziouc aengx tiux mingh nyienx dieh-bung aqv. Nyienx gau ninh mbuo nyienx gaux liuz, ninh mbuo ziang naaic nzuonx biauv aqv. Ninh mbuo zungv la'kuqv mi'aqv. Gorngv naaic zung nzuqc naaic, ninh mbuo zorqv mingh biopv jienv wuov la'bieiv-saaiv. Jeiv nyei maa ninh zorqv m'zung teix biei nzuqc bun jienv ninh nyei dorn mbuo liuz, ninh ziouc aengx mingh zoux gong aqv. Zoux gau gong ninh zungv la'kuqv mi'aqv. Gorngv ninh oix zuqc dorh m'zung teix biei nzuqc dorh mingh fungx nzuonx bun domh jaangv nor. Jiex daaih duqv ziex hnoi aqv. Domh jaangv ninh yaac maiv buatc naaic norm jai-nyeiz dorh ninh nyei teix biei nzuqc nzuonx bun ninh. Wuov nzunc naaiv ninh ziouc mingh lorz aqv. Ninh mingh taux naaic norm jai-nyeiz nyei biauv, ninh ziouc naaic gaax, Muoz aah muoz, muoz zoux haaix nyungc weic haaix diuc duqv ziex hnoi aqv, muoz yaac mv fungx yie nyei teix biei nzuqc nzuonx bun yie? Naaic norm jai-nyeiz ninh muangx haiz ziouc haeqv daic ninh nyei, liemh zeih jangx cuotv daaih gorngv ninh duqv zorqv naaic zung teix biei nzuqc bun ninh nyei jai-dorn longc nyienx nor. Wuov nzunc naaiv ninh ziouc gaanv gaanv nyei heuc ninh nyei jai-dorn daaih naaic. Ninh nyei jai-dorn mbuo gorngv ninh mbuo dorh mingh biopv jienv wuov biauv-hlen la'bieiv-saaiv wuov. Haeqv naaic norm jai-nyeiz ziouc dorh jienv ninh nyei yietc zungv dorn mingh lorz aqv. Ninh mbuo biaa nyei biaa, nyaiv nyei nyaiv, hnangv haaix nor yaac lorz maiv buatc naaic zung teix biei nzuqc. Ninh mbuo lorz gau, wuov nzunc naaiv, naaic norm domh jaangv ziouc gorngv, Yie gorngv mbuox meih ni, yie gorngv mbuox meih gorngv heuc meih dorh daaih longc nor, oix zuqc tengx yie goux mangc longx nyei, maiv dungx giuv yie nyei dingh laaih. Meih hiuv duqv nyei niaa, gorngv naaic zung nzuqc naaic, yie gengh se ndongc haaix nyei hnamv. Ninh hnangv naaic nor gorngv liuz, dangh nor ninh ziouc aengx gorngv, Yie bun ziangh hoc meih oc. Njang hnoi yie aengx daaih mangc gaax, daaih mangc gaax meih mbuo lorz buatc nyei fai lorz maiv buatc. Ninh hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziang naaic ndaix nzuonx mi'aqv. Wuov nzunc aqv, naaiv norm jai-nyeiz caux yietc zungv jai-dorn, ninh mbuo ziouc biaa nyei biaa, nyaiv nyei nyaiv lorz naaic zung teix biei nzuqc aqv. Lorz yietc hnoi hmuangx yaac lorz maiv buatc naaic zung nzuqc. Njang hnoi lungh njang daaih hnangv, ninh mbuo yaac tengx jienv jaax lorz aqv. Lorz gau naaic dauh domh jaangv ziouc ndaix daaih taux. Naaic dauh domh jaangv ziouc gorngv, Meih mbuo lorz buatc yie nyei teix biei nzuqc daaih? Naaic dauh jai-nyeiz ninh ziouc dau gorngv, Gorx aah, gorx, yie mbuo corc se lorz maiv gaengh buatc naaiv. Gorx aengx bun ziangh hoc yie mbuo i hnoi duqv nyei fai? Yie maiv hiuv duqv gorngv yie nyei dorn mbuo, ninh mbuo zorqv naaic zung nzuqc mingh biopv haaix norm dorngx. Naaic dauh domh jaangv ninh muangx haiz ninh ziouc kaatv tin kaatv deic nyei dau gorngv, Maiv duqv, maiv duqv, hnangv haaix nor yaac maiv duqv. Hnangv gorngv meih mbuo lorz maiv buatc yie nyei nzuqc nor, meih oix zuqc bun meih nyei jai-dorn yie funx yie nyei nzuqc. Ninh hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziouc mingh ndaix mingh nyau jienv naaic dauh jai-nyeiz nyei jai-dorn faaux gu'nguaaic lungh mi'aqv. Jai-nyeiz ciepv buatc guauv tin guauv deic nyei tiux zunc aqv. Yiem naaic daaih, naaiv norm jai-nyeiz caux yietc zungv jai-dorn yaac oix zuqc biaa nyei biaa, nyaiv nyei nyaiv, lorz naaic zung nzuqc lorz ziangh hnoi nyei yaac lorz maiv buatc. Naaiv norm domh jaangv aqv, yaac hnoi-hnoi daaih zorqv naaic norm jai nyei jai-dorn funx ninh nyei nzuqc hnangv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc Gaeqv Zaangh Dorn. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih i dorn-maac nor, ninh mbuo gengh se jomc gorx mv maaih biauv yiem, oix zuqc mingh yiem wuov mbaengx-kuotv. Ninh nyei maa duqv 60 hnyangx aqv. Ninh nyei maa nyei i bung m'zing naaic mbuov nzengc, mangc haaix ndau yaac mangc mv buatc. Ninh nyei dorn aqv duqv 20 hnyangx. Ninh nyei dorn nyei mbuox heuc Lai Fu. Lai Fu ninh benx yietc dauh mienh hnyouv longx mienh, liuz ninh aengx jienh gorx. Hnoi-hnoi ninh mingh gaeqv zaangh daaih dorh mingh maaic, maaiz hnaangx nyanc. Maaih hnoi nor, Lai Fu ninh gaeqv ziangx zaangh daaih, ninh zuqc nyiex jienv naaic buix zaangh dorh jienv mingh wuov hei maaic aqv. Lai Fu ninh nyie jienv yietc buix zaang mingh gau, nyutc jorm daaih, yietc sin cuotv hanc daaih ndorn ndaetc nzengc mingh. Ninh nyie jienv naaic buix zaang mingh gau, taux norm njang nor, ninh ziouc hnamv oix nzaaux dangh sin. Ninh ziouc zorqv ninh nyei zaangh jaiv daaih lorngx jienv wuov. Wuov nzunc naaic ninh jaiv nzengc lui-houx biu njiec naaic norm njang mingh nzaaux sin. Dangh nor ninh ziouc samx mangc buatc naaic norm njang naaic se maaih gaengv camv nyei biu mingh biu daaih wuov. Wuov nzunc naaic ninh ziouc hnamv oix zorqv caa naaic deix gaengv daaih dorh nzuonx bun ninh nyei maa nyanc, weic zuqc ninh nyei maa maiv duqv nyanc orv daaih camv hnoi haic aqv. Ninh hnangv naaic nor hnamv liuz, ninh ziouc mingh zorqv caa naaic deix gaengv duqv camv dauh nyei. Caa duqv gaengv daaih liuz, ninh mingh zorqv hmei luangh daaih zorqv naaic deix gaengv nyatv jienv, dorh mingh bangc ninh nyei houx nyatv jienv an jienv wuov njang hlen. Ninh aengx daaux nqaang ziouh bieqc wuov njang zorqv gaengv yietc zunc. Dangh nor ninh ziouc ngorngx mangc faaux gu'nguaaic lungh, ziouc buatc maaih yietc norm domh jaangv nor ndaix jienv njiec daaih. Naaic norm domh jaangv ziang naaic zorqv ninh nyei yietc biongc gaengv caux jienv ninh nyei houx ndaam jienv faaux gu'nguaaic lungh mi'aqv. Wuov nzunc naaic ninh hnangv haaix nor zoux yaac maiv hiuv duqv aqv. Ninh maiv maaih houx zuqv. Ninh ziang naaic oix zuqc mingh gaeqv ndiangx-normh ziex kuaaiv nyei dorh daaih zoux houx zuqv gomv jienv ninh nyei qam-gorn. Liuz ninh aqv, oix zuqc nyiex jienv ninh nyei zaangh mingh wuov hei maaic aqv. Ninh mingh taux wuov hei, ninh ziouc tengx mienh lorz duqv deix houx daaih zuqv jienv. Wuov nzunc naaic ninh ziouc maaic ninh nyei zaangh. Lauh dangh nyei ziouc zorqv ninh nyei zaangh maaic nzengc mingh. Ninh duqv nyaanh daaih dorh jienv nyaanh mingh maaiz duqv buo yienv hmeiv. Wuov nzunc naaic ninh nyei nyaanh yaac nzengc mi'aqv. Ninh hnamv gorngv oix maaiz deix orv dorh nzuonx bun ninh nyei maa nyanc nor, ninh yaac maiv maaih yietc norm nyaanh aqv. Ninh ziouc mingh taux maaic orv nyei poux. Ninh ziouc mbuox ziouv mienh gorngv ninh oix longc deix orv dorh nzuonx bun ninh nyei maa nyanc. Mv baac ih hnoi naaiv ninh se maiv maaih nyaanh. Ninh tov gaav deix orv duqv nyei fai? Njang hnoi ninh daaih dorh zaangh daaih funx orv nyei nyaanh. Ninh hnangv naaic nor gorngv. Naaic dauh ziouv mienh ninh yaac maiv ka'lo, mv baac ninh se hluei duqv deix orv daaih cunv naaic dauh Lai Fu. Lai Fu ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh zipv naaic deix orv daaih tengx jienv nzuonx biauv aqv. Ninh yangh jienv daaih gau, jiex taux norm butv-zoih mienh nyei biauv nyei gaengh ndaangc. Naaic norm ziangh hoc butv-zoih mienh nyei sieqv ziouc souv jienv wuov gaengh ndaangc. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc haiz maaih dauh mienh nor heuc zunc jienv ninh nyei nqa'haav nqaang daaih. Naaic dauh mienh naaic heuc gorngv, Zuov dangh dingh dangh, zuov dangh dingh dangh. Lai Fu ninh ziouc fin nqaang daaih mangc, ziouc zieqv duqv naaic dauh mienh naaic se dongh maaic orv wuov dauh mienh. Naaic dauh mienh ninh zunc zaaic Lai Fu daaih, ninh ziouc maiv gorngv haaix nyungc. Ninh ziang naaic cutv naaic biongc orv dongh ninh hluei bun Lai Fu wuov nzuonx mingh mi'aqv. Lai Fu naaic ninh se benx yietc dauh mienh hnyouv longx mienh, mienh hnyouv suonc mienh. Naaic dauh maaic orv mienh ninh aengx zunc jienv daaih zorqv ninh nyei orv daaux nqaang nzuonx mingh. Lai Fu ninh yaac maiv gorngv ciouv yietc joux, ninh yaac maiv hemx yietc joux. Naaic dauh butv-zoih mienh nyei sieqv ninh mangc buatc naaic dauh dorn liuz, ninh ziouc hnamv gorngv naaic dauh dorn naaic se benx yietc dauh mienh hnyouv longx mienh, mienh suonc mienh. Liuz ninh aengx mangc buatc naaic dauh dorn nyei nzauc maaih gux jangx nzanc siqv nyei, hnangv jaax ju-hungh nor, yiem jienv naaic dauh dorn nyei zaux-mueic. Naaic dauh sieqv ninh ziouc jangx zuqc mienh gox mienh nyei waac gorngv mbuox gorngv, hnangv gorngv haaix dauh maaih gux jangx nzanc siqv nyei hnangv jaax ju-hungh nor, yiem wuov zaux-mueic nor, m'dauh mienh naaic ninh nyei yietc seix yaac maiv zuqc doh naanc yietc liuz nor. Lai Fu caux naaic dauh butv-zoih mienh nyei sieqv ninh mbuo se buangh doic buatc doic hnangv. Ninh mbuo yaac maiv duqv gorngv waac caux doic yietc joux. Wuov nzunc naaiv Lai Fu ninh yaac aengx yangh jienv jauv nzuonx ninh nyei biauv aqv. Da'nyeic hnoi taux hmz hlaax saeng-hmz, Hmz hlaax saeng hmz naaic se geh yietc norm domh zipv nor. Lai Fu ninh ziouc mingh wuov hei nziaauc aqv. Ninh mingh taux wuov hei ziouc buangh zuqc butv-zoih mienh nyei sieqv. Butv-zoih mienh nyei naaic dauh sieqv naaic dongh apc hnoi ninh mbuo duqv buangh jiex doic wuov. Ih hnoi naaiv ninh mbuo se duqv buangh doic yietc nzunc. Ninh mbuo yaac duqv gorngv waac caux doic lo haaix. Ninh mbuo gengh se nziaauc duqv maaih doic gorx. Ninh mbuo ziangh hnoi nyei nziaauc, nziaauc gorx taux lungh hmuangx mba'hnoi ndortv geh aqv. Ninh mbuo cingx daaih bun nqoi doic. Naaiv dauh butv-zoih mienh nyei sieqv ninh nzuonx taux biauv ninh ziouc mingh mbuox ninh nyei maa. Ninh gorngv mbuox ninh nyei maa gorngv ih hnoi ninh mingh buangh zuqc dauh dorn nor, gengh se hnyouv longx haic. Mv baac naaic dauh dorn naaic ninh benx yietc dauh mienh jomc mienh. Ninh maiv maaih haaix nyungc. Hnoi-hnoi ninh kungx deix mingh gaeqv zaang maaic, maaiz hnaangx nyanc hnangv. Ninh hnangv naaic nor mbuox ninh nyei maa. Wuov zanc naaic ninh nyei maa ziouc mingh mbuox ninh nyei die aqv. Ninh nyei die hiuv duqv ninh gengh se qiex jiez haic. Ninh ziouc gorngv, Gengh se maengc ndongc naaic nyei waaic laeh. Butv-zoih mienh nyei dorn ziex dauh oix lorz longc, ninh yaac maiv oix. Ninh mingh oix naaic dauh mienh jomc mienh, hnoi-hnoi kungx deix gaeqv zaang maaic, maaiz hnaangx nyanc hnangv. Gorngv hnangv ninh oix longc nor, maiv dungx daaih bieqc yie nyei biauv. Ninh nyei die hnangv naaic nor gorngv. Wuov zanc naaic ninh nyei sieqv ziouc bingx jienv wuov muangx haiz. Ninh nyei sieqv gengh se hnyouv mun haic aqv. Ninh nyei sieqv muangx haiz liuz ninh nyei die nyei waac, ninh ziangh muonz nyei nyiemv. Ninh hnamv gorngv mienh maaih mienh, butv-zoih mienh nyei dorn ninh mbuo ndongc haaix maaih mv baac ninh mbuo se hnyouv mv longx ndongc naaic dauh gaeqv zaang dorn. Ninh hnangv naaic nor hnamv ziangh muonz nyei. Lungh njang daaih ninh ziang naaic mbenc ga'naaiv daaih oix biaux aqv. Ninh ziouc bingx jienv biaux cuotv daaih. Ninh hnamv gorngv ninh oix biaux mingh lorz naaic dauh gaeqv zaang dorn. Mv baac ninh maiv hiuv duqv gorngv naaic dauh gaeqv zaang dorn nyei biauv yiem haaix bung. Ninh oix zuqc naaic jienv laangz zaangc mienh mingh. Naaic dauh gaeqv zaang dorn nyei biauv naaic se leih laangz zaangc go nyei. Ninh oix zuqc jiex ziex norm zorng ziex norm horngz nyei cingx daaih lorz duqv buatc naaic dauh gaeqv zaang dorn nyei biauv daaih. Ninh daaih taux wuov mbaengx-kuotv daaih ziouc buatc Lai Fu nyei maa zueiz jienv wuov mbaengx ndaangc. Lai Fu nyei maa naaic ninh m'zing mbuov daaih mangc haaix ndau yaac mangc maiv buatc. Ninh ziouc naaic Lai Fu nyei maa gorngv, Nquaah, gux, gux nyei dorn yiem biauv nyei fai? Lai Fu nyei maa ziouc dau gorngv, Yie nyei dorn maiv yiem biauv, yie nyei dorn mingh gaeqv zaang mi'aqv. Taux hitv deix mba'hnoi muotv ninh cingx daaih nzuonx. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc zueiz jienv naaic mbaengx ndaangc zuov Lai Fu aqv. Zuov gau, lungh zungv aav lamh deix ziemx aqv, cingx daaih buatc Lai Fu nzuonx taux biauv daaih. Lai Fu ciepv buatc naaic dauh sieqv, ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh ziouc gaanv gaanv nyei naaic gaax, O, ih hnoi meih fungc hnangv haaix nor haih daaih taux naaiv daaih? Naaic dauh sieqv ziouc dau gorngv, O, yie hnamv jienv meih daaih aqv. Yie funx jienv daaih lorz meih, tengx meih zoux auv. Wuov nzunc aqv, Lai Fu muangx haiz haeqv dangh ninh nor, ninh ziouc aengx naaic gaax, Hnangv meih daaih naaic, meih nyei die maa mbuo hiuv duqv nyei fai? Ninh mbuo laengz nzuih bun meih daaih nyei fai? Naaic dauh sieqv ninh ziouc dau gorngv, Ninh mbuo maiv oix, ninh mbuo maiv laengz nzuih nor maah! Yie cingx daaih biaux jienv daaih. Wuov nzunc aqv, ninh mbuo gorngv mingh gorngv daaih, ninh mbuo ziouc bieqc hnyouv doic daaih, ninh mbuo ziouc laengz zoux i gox aqv. Da'nyeic hnoi ndorm ninh nyei gox Lai Fu ziouc aengx oix mingh gaeqv zaang aqv. Ninh nyei auv ziouc zorqv ninh nyei jiem-biangh dongh cipv jienv ninh nyei mba'biei wuov baeng cuotv daaih dorh mingh bun ninh nyei gox. Mbuox ninh nyei gox gorngv heuc ninh nyei gox maiv dungx mingh gaeqv zaang aqv. Heuc ninh nyei gox dorh jienv naaic dorv jiem-biangh mingh maaic, maaiz hmei maaiz hmei lo haaix dorh jienv nzuonx. Ninh nyei gox a'hneiv haic aqv. Ninh ziouc zorqv ninh nyei auv nyei naaic dorv jiem-biangh daaih nanv jienv dorh jienv mingh maaic aqv. Ninh mingh dangh hnangv maiv gaengh taux lungh aanx, ninh nyei auv ziouc buatc ninh nyei gox nzuonx taux biauv daaih hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei. Lai Fu ninh ziouc gorngv mbuox ninh nyei auv gorngv ninh duqv muoqv ninh nyei auv nyei naaic dorv jiem biangh dingx laaih mi'aqv. Ninh hiangh jienv mingh gau ndaamv-jauv, ninh buatc maaih i norm norqc nor yiem gu'nguaaic ndiangx-nquaah borngz jaa. Ninh la'kuqv mingh, ninh ziang naaic longc ninh nyei auv nyei naaic dorv jiem biangh zoi naaic deix i norm norqc. Naaic dorv jiem biangh ziang naaic ndortv wuov lomc mingh. Ninh hnangv haaix nor lorz yaac lorz maiv buatc mi'aqv. Ninh nyei auv muangx haiz ninh ziouc longc qaqv nyei nyiemv aqv, weic zuqc ninh se maiv maaih haaix nyungc, maaih naaic dorv jiem biangh dorh jienv daaih hnangv. Gorngv hnangv dingx laaih mingh nor, ninh yaac maiv maaih yietc nyungc aqv. Lai Fu buatc ninh nyei auv longc qaqv nyei nyiemv, ninh ziouc maiv haih fungc zoux. Ninh ziouc mbuox ninh nyei auv gorngv heuc ninh nyei auv maiv dungx nyiemv. Ninh buatc wuov qaqv maengx mbaengx-zorng wuov, buatc hnangv ninh nyei auv nyei naaic dorv jiem biangh naaic camv gau. Ninh laengz dorh ninh nyei auv mingh lorz mangc. Wuov nzunc aqv, ninh nyei auv ziouc guai daaih. Ninh nyei auv ziouc gan jienv ninh mingh aqv. Ninh ziouc dorh jienv ninh nyei auv mingh wuov jiex mbaengx-zorng. Ninh mbuo mingh zengv go nyei ziouc mingh taux norm mbaengx-gorn nor. Naaic norm mbaengx-gorn naaic maaih i norm la'bieiv hlo gau dangv jienv wuov, zoux daaih hnangv gaengh nor. Ziex laanh mienh fongv yaac fongv maiv dongz. Wuov nzunc aqv, ninh nyei nqox ziouc heuc buo nzunc hnangv. Ninh nyei nqox heuc gorngv, La'bieiv-gaengh nqoi, la'bieiv-gaengh nqoi. Ninh hnangv naaic nor heuc buo nzunc, la'bieiv ziang naaic koi nqoi daaih. Ninh nyei nqox ziouc dorh jienv ninh bieqc gu'nyuoz. Bieqc gu'nyuoz mingh mangc buatc gengh se jiem nyaanh, jiem biangh nyaanh biangh ziex nyungc nyei ndui jienv wuov camv gau. Ninh nyei auv aac, maiv gaengh buatc jiex jiem nyaanh ndongc naaic nyei camv. Mv baac ninh mbuo i gox aac, se maiv zeiz mienh hnyouv camv nyei mienh, mauv camv nyei mienh. Ninh mbuo i gox aac, se zorqv duqv jiem nyaanh yietc laanh zorqv duqv i ndunh daaih nanv jienv, liuz ninh mbuo ziouc cuotv aqv. Ninh mbuo cuotv taux ga'nyiec mbaengx-gorn daaih, ninh nyei nqox ziouc heuc buo nzunc hnangv. Ninh nyei nqox heuc gorngv, La'bieiv-gaengh guon, la'bieiv-gaengh guon. Ninh nyei nqox hnangv naaic nor gorngv, la'bieiv-gaengh ziouc ziang naaic guon ndipc mi'aqv. Lai Fu ninh ziouc gorngv mbuox ninh nyei auv gorngv, ninh hiuv duqv ih zanc naaiv norm dorngx mbaengx-kuotv maaih jiem nyaanh naaiv, se weic zuqc maaih hnoi nor, ninh daaih gaeqv zaangh yiem naaiv mbaengx-zorng. Gaeqv gau zaangh lungh duih mbiungc hlo gau, ninh yaac maiv maaih haaix norm dorngx bingx mbiungc. Wuov nzunc aac, ninh ziouc heuc gau, naaiv norm mbaengx-kuotv ziang naaic nqoi daaih. Ninh ziang naaic bieqc gu'nyuoz mbaengx-kuotv mingh bingx mbiungc. Naaic norm ziangh hoc aac, ninh yaac maiv hiuv duqv gorngv ndui tin ndui deic naaic se zeiz jiem nyaanh. Ninh yaac maiv duqv zorqv yietc norm cuotv. Ninh hnangv naaic nor gorngv mbuox ninh nyei auv. Wuov nzunc aac, ninh mbuo i gox ziouc dorh naaic deix jiem mingh tiuv benx nyaanh daaih, zoux duqv biauv yiem jienv. Ninh mbuo aengx mingh maaic duqv lingh deic, maaic duqv ngongh daaih laih lingh. Nyungc-nyungc ga'naaiv ninh mbuo yaac maaih nzoih. Wuov nzunc aac, ninh mbuo ziang naaic benx butv-zoih mienh mi'aqv. Naaiv dauh Lai Fu caux butv-zoih mienh nyei sieqv, ninh mbuo benx butv-zoih mienh naaic, yaac sing duqv taux ninh nyei die dongh benx butv-zoih mienh wuov dauh mi'aqv. Wuov nzunc aac, ninh nyei die ziouc mauv camv, ninh ziouc oix mauv longc ninh nyei laangh nyei jaa-dingh aqv. Ninh hnamv gorngv ninh oix zoux hoic bun ninh nyei laangh mbuo, zoux bun ninh nyei laangh mbuo nyei jaa-dingh ziang naaic benx ninh nyei aqv. Ninh hnangv naaic nor hnamv. Wuov nzunc aac, ninh ziouc gorngv hoic bun ninh nyei laangh aqv. Ninh gorngv hoic gorngv ninh nyei laangh nimc ninh nyei sieqv mingh nor, ninh ziouc dorh jienv hungh baeng mingh ninh nyei laangh nyei biauv zorqv ninh nyei laangh aqv. Mingh taux ninh nyei laangh nyei biauv, ninh nyei sieqv ziouc dangv jienv, maiv bun ninh nyei die zorqv ninh nyei nqox. Naaic norm ziangh hoc naaic gu'nguaaic lungh ziouc maaih norm domh jaangv nor ndaix jienv njiec daaih, ziang naaic zorqv naaic dauh butv-zoih mienh nyau jienv faaux gu'nguaaic lungh mi'aqv. Domh jaangv nyau jienv naaic dauh butv-zoih mienh ndaix jienv mingh, ndaix gorx taux wuov jaang mba'ndongx. Ninh ziang naaic bungx naaic dauh butv-zoih mienh ndortv njiec wuov jaang mba'ndongx mingh. Naaic dauh butv-zoih mienh ninh yaac maiv haih ziouh wuom. Naaiv norm ziangh hoc naaic ninh nyei laangh buatc ninh nyei laangh ziouc ziouh jienv wuom daaih njoux ninh nyei die aqv. Ninh duqv njoux cuotv ninh nyei die nyei maengc daaih. Yiem naaic daaih ninh nyei die yaac maiv doic zoux benx mienh hnyouv camv mauv camv aqv. Ninh nyei die goiv yienc eix leiz daaih benx mienh hnyouv longx mienh mi'aqv. Wuov nzunc aqv, dongh naaic norm mbaengx-kuotv maaih jiem nyaanh camv gorx-daic wuov, yaac maiv maaih haaix dauh duqv buatc jiex aqv. Naaic norm mbaengx-kuotv ziang naaic dingx laaih mi'aqv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.